Me fui a extra en matemáticas y español. Ay, yo igual, pero no en esas materias. En álgebra y en cálculo. Ay, no. Ya me aburrí de estar aquí. Y además tengo hambre. Yo también, no he comido nada. Hey, tú, ven. Presta. ¿Es tuyo? Sí, es mío. ¿La quieres? Agárrala. Dámelo. ¿No la quieres? Mira, nena, ¿qué te presenta allá? A ver, vamos. No, yo puedo prestar al niño. Ay, ¿a poco se vas a ¿Qué chillar? es eso? Ay, ¿quieres un bebé? Yo te me la quedo, ¿eh? Alcánzala, alcánzala. Se ve que no la quieres. Sí, la quiero. ¡Alto! La violencia y el abuso a los demás molestan a todos. No lo hagan. Tiene razón. Lo que hacemos está mal. Mejor seamos amigos. Seamos amigos. Ponle un tache al bullying.